الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم الله من فضله ويستبشرون. ياسين والقرآن الحكيم. اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. لا تغني عني شفاعة. لأحد لحمزة ومصعب صلاة وسلام لحضرة علي عمر عثمان إن شاء الله. صلاة وسلام لكربلاء حسين به لسر حسين به حسين كربلاء تورن أولياء. يا رب العالمين اف سلسلة زنجيرة شهادة تبوان دوام كر حتى روجا ما تاريخ ما يك بيك تاريخ تا شهادت نصيب أولياء و عالم ما شيخ بكر لورا تاريخ ما نزيد دجي شهيد شيبون مجادلة شيبون أن نزيك ما شيخ سعيد خدای تعالی صلاة و سلام الواكل دبيور قال لك شهيد شيبون قال لك حركة إسلامي شيبون واندقات بقرن قال لي مسلمانا هر دائم حركة إسلامي شهادت شسروك وان رأي لبان دعوة باطل كون نيرن فقير وفقراء عسكري والربان تينا كشتن. اما الدعوة إسلامية قمت نيرن وكا شهيد سرحدين أبي شهيد رهبر حسين أبي وهوانيوان دائم سروك والرهبر شهيد بن بلاوي أم صلاة وسلام لخدای تعالى لشهيدة تبع لكن باخصوص أفته مها لغازي وان زاروك بيچكا بگرن حت پیرک زلام یختیار فرق ناکه بومب یهودیا گتین شهید کرن وقت میرا و میخاسا گلی مسلمانا ام صلاة و سلام خدای تعالی نوان دکن ام جهاد وان تبریک دکن. صلاة و سلام لحماس به لالقاسم به لانصار الله به لحزب الله به وان شهيدك مبارك شهادتك مبارك به وشهادت وان مجاهدين قلبندي شهادتنا وچون چکاننا لقارشي إسرائيل أمريكا ألمان وفرنسا ودولة أوروبائي كفر بنا يك پرچل قارشي وان چون چکاننا بأوقات خويهندك أو جهاد مبارك دكن. صلاة والسلام أم شبر رز بكن حتاني غازة جهاد ومبارك به شهادة ومبارك به أي قل غازة وأو شيري وان ليدري وان دنيزيك ده شهيد بو شهيد إسماعيل حنية بش إن شاء الله تعالى. أي شهيد صلاح الدين أبي 23 سال بري وكا إيرو كافر چاوا تينا سر مسلمانا روجني زور بو روجني گران بون پل پل شهادت بلد بو ما روژ هجرت بون روژ تنگایا بون اما و هوالی خواه دعوه اسلام بر ندا و او تنگی و تعالیه و زوریات جی و مجادله و جهاد خود دوام کرد. بروژه کی وهاده چاوان کافری و ایشی سر مسلمانات کن ایشی وجه کرن وان تیم بدست خون بدب خون و شهید کرن. شهادت و مبارک به امزانن سروک و ریزانی وکاوه حسرت و دل مده شهادت و گل کی دل ایشان دنیا المبهجی تاریک فقط امزانن خدای تعالی مقام ان مزن هری مزن داون. Lewra şehadet qezenckirin e, mizgînî ye, garantî û belga cennetê ye, bilêta cennetê ye gelê Mislimanan. Em li vir em nikarin wesfê şehîda bidin. Belkî bi behskirina wan em peyvê xwe, gotinê xwe xweş dikin. Ji bo çi em nikarin behsa şehadetê û şehîda bikin gelê Mislimana peyvê me neqis in. Em li qarşî wan fedîkar in ji emelê xwe, ji kirinê xwe. Ev mucadela me ye ke em sist bûne, em ji wan îro belkî fedî dikin. Yek jê ew e. Ê dijî ziman, kaxet û qelem belkî têrê nake em wesfê wan bibin, lewra Xwedayê Teala di kîtaba xwe de, di Quranê Kerîm û kîtabê berê wî de wesfê şehîda dane. Di pey pêxemberiyê de maqamê herî bilind şehadet e, şehîdî ye gelê Mislimanan. Lewra pêxembera teva xwestine şehîd bibin. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam jî dibê ez dixwazim di rêya Xweda de şehîd bibim, sax bibim, car de şehîd bibim, sax bibim û car de şehîd bibim. Sê cara li pey hev dibê gelê Mislimanan. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê di cennetê de qandîlin xuya dibin li ezmanan. Dibê her kes teva pêxembera qibta dikin. Ew çi ne? Ew ronaya, ew parlaqliga çi ye? Dibê wan qandîlana Meqamê şehîdan e. Divê teva pêxembera bîle gifta dikin bi wan meqama gelê mislimanan. Lewra di Quranê Kerîm de di Baqara sûresî, sûra Baqara ayeta 156 a divê ew kesê ke di rêya Xwedayê Teala tên kuştin, Ji wan nebêjin mirî, ew sax in, lewra hûn nizanin. Carna di Elî Îmran sûresî dibêj, ayet mealin dibê, Wan kesê ke di rêya Xwedê Teala têne kuştin, ji wana re nebên mirî, ew sax in û ji lutf û kerema Xwedayê Teala re tên rizqdan. Ji terefê Xwedê Teala de xweşî û huzûr û bextiyarîkî de ne û dixwazin mizgînîkî bidin we, netirsin, tirs tune, eziyet tune, tiştî ke we jê bitirsin tune ye, werin li pey me hûn jî şehîd bibin. Û qedr û qîmeta û xwîna şehîdan û dereca wan li ba te û heta tu qebûl bike û razî be, selat û selamê te bila li hebîbê te Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam û li al û eshabê wî bin. Allahim! Şehîdên rêya te ezîz û dost û qencê te ne. Te bi wan dîn û doza xwe ya heq qewî kiriye, meşandiye û li nav alemê belav û reşandiye. Bi wan te însan hişyar kirine, hîdayeta Îslamê, hîdayetî Îslamê kirine. Ey Xwedayê Rebbê Erşê Ezîm! Bi salvegera şehadeta rêzanê me Sulhedîn, me berê xwe daye te û destê xwe ji te re vekiriye. Em şahid in û careke din li serê şehadetê tînin ku Şehîd Sulhedîn, Şehîd Rehber Huseyîn Abê, Şehîd Ebdulwahab Xoce, Şehîd Xetîb û hemî şehîdên cemaeta rêya te, Dostê te bûn. Derd û karê wan doza te bûn. Umr û îmkanên xwe di ber dawa te ya muqeddes de xerc kirin. Li dinya û axîretê li wan lutf û qencî û keremê bike. Amîn.